Республикадағы олған искусство школазында таланттығ палаларға ӱгредіг алып, чайаачыларын азып аларға прай оңдайлар кӧріл парғаннар. Тиестегі кӧзідібіс пастыра «Тигір хуры» фольклор ӧменің араласчыларынаң танызып аларзар. Хаҷан практика ирткем, пу школа кӧңніме кірген. Аннаңар сағыста тутхам пу школаза тоғынарға килерге. Мин апарғам дополнительный инструмент хомыс. Анаң 2014 чылда килгеннер уғаа талант палалар Ӱчӱлдең, Кызластаң, Ағбаннаң. Анаң тӧреен сағыс ӧме тӧстеп аларға. «Тигір хуры» адап салғам ӧмені. Пастағызын ӧмеде сигіс палалар полған. Ӧменің араласчылары Хакас национальный гимназияның ӱгренҷілері. Піс оларны Аржан Вячеславовичнең хада аймах пасха инструменттернең ӱгретчебіс. Хомыс, хобырах, ых, паза чатхан, тӱӱр, тимір хомыс. Мында олғаннар кӧглепчелер, теелбектенчелер, хоостар чайапчалар, ідӧк театр студиязынзар чӧрчелер. Хайди піске чоохтаан искусство школазының устағҷызы Александра Александровна Шаренко, школада ӧӧн хайығ чоныбыстың культуразын хайраллап тилідеріне айландырылча. «Тигір хуры» ӧме тӧстелген 2014 чылда. Пастағызын Алина Борисовна устаан. Соонаң 2016 чылда ӧмені Аржан Вячеславович Студенев устап пастаан. Пӱӱнгі кӱнде «Тигір хуры» пістің школаның поғдархазы полча. Чайаачы чидіглерінеңер чоох апарза, «Тигір хуры» ӧменің араласчылары аймах синде иртчеткен марығларда аралазып, чалтырама чиңістерге читчелер. Чайаачы чыындылары толып ла одырча. «Тигір хуры» ӧме тӧстелген соонаң пір ай пазынаң піс республиканский паза межрегиональный марығларда араласхабыс. Анаң анда пастағы орын алып алғабыс. Паза Новосибирскте международный фестиваль полған, анда паза пастағы орын ал полғабыс. Санкт-Петербургта ідӧк пастағы орын ал полғабыс. Алина Борисовна 2016 чылда чиит іҷе пол парған. Аннаңар 2016–2017 чылларда «Тигір хуры» ӧменең Аржан Вячеславович устап парған. Ол руководитель полған аразында олар «Хысхы саңнары» фестивальда гран-при ал полғаннар. Паза ирткен чайғыда піс Шушенскийге «Мир Сибири» фестивальға чуртағабыс. Лауреат атха турысхабыс. Пістің чайаачы сӧбіре Аржан Вячеславович минің арғызым, паза ідӧк ӱгретчі полча музыкальный школада пістің. Аржан Вячеславович чайаачы кізі. Ол араласча оркестрде, ойнапча этнорок группада «Ирнек Хан», ансамбль песни и танца «Жарки», анаң чӧрче аймах пасха чорыхтарға. «Тигір хуры» ӧмезер чайаачы олғаннар хынып чӧрчелер. Светлана Пахтаева национальный гимназия-интернатта сигізінҷі класста ӱгренче. Мин пастағызын Чӱл аалда музыкальный школада ӱгренгем. Анда минің устағҷым полған Бурнаков Альшет Леонидович, анаң минің Алина Борисовна пол парған. Уғаа мағат Алина Борисовна устағҷы полча. Хынчам пу хомысха. Піс ӱгренчебіс аймах пасха сарыннар, ансамбльнең хада аймах пасха чирлерзер чӧрчебіс. Уғаа хынығ. Алина Борисовна пісті уғаа тың хынча, піске полысча. Светлана уғаа кӱстенҷік, чайаачы хызыҷах. Ол хомыста чалтырама ойнапча. Піс уғаа чоон концерт иткебіс. Анда ол уғаа хорыххан, прямо хомай пол парды, че піс мағат прямо иткебіс. Залда уғаа толдыра чон полған. Олар мағат искеннер, уғаа чылығ полған. Анда полған Министерство культуры, уғаа чоон пастыхтар. Алина Борисовна концерт соонаң пісті уғаа тың махтаан, теен, мағат прямо иткебіс. Аржан Вячеславович уғаа ідӧк махтаан, уғаа истіг полған, что пісті махтапчалар. Пу чыл мин тоосчам, че мин ансамбльға чӧрем тоғыс класста. Мин оларнаң хада ідӧк, ну, чӧрем пірее чирде, марығларда аралазам. «Тигір хуры» ӧменің араласчылары чоныбыстың аймах кӧг тиріглерінең ойнапчалар. Алексей Бояков алтынҷы класста ӱгренче. Асхыс аалдағы музыка школазында ол узын таптап пастаан. Минің пастағы ӱгретчі полған Юлия Ивановна Асхыста. Минің пастағы инструменті полған чатхан, мин ойнаам анда. Сағам аның хобырах иң артых кӧг тиріглерінің пірсі полча. Хайди ол санапча, хобырах ағаа хазин даа пиктирге оңдай пирче. Ӱгренҷі Аржан Вячеславович Туденев. Хобырахта ойнирға мағаа чахсы, ол меге ниик, пу инструмент как пастағы инструмент, а чатхан мин уже ойнабинчам. Айима Толмачева сигізінҷі класста ӱгренче. Аймах кӧг тиріглерінде ойнапча паза чахсы сарнапча. «Тигір хуры» ӧменің иң ӧткен араласчыларының пірсі полча. Мин «Тигір хуры» чӧрчем, ну, позым кӧңніме кірче чӧрерге анда. Алина Борисовна мағат ӱгретче, піске хынча кӧп тахпахтар ӱгренгебіс. Паза піс марығларда араласчабыс, сиңістерге читчебіс. Мин школа тоосханҷа «Тигір хурызар» чӧрем. «Тигір хуры» ӧмезер наа олғаннар киліп пастабыстылар. Оларның санында Арина Шалгынова. Пу ӧмезер мин килгем пу ла чылда, хығырған мині Алина Борисовна. Мағаа хынығ чӧрерге, прайзы минің хада мағат чоохтасчалар. Арина Шалгынова Ағбандағы ікінҷі искусство школазында ӱгренген. Сағам тізең ол Николай Фёдорович Катановтың адынаң гимназия-интернатта читінҷі класста ӱгренче, музыка школазында тізең, тӧртінҷі класста. Алина Борисовнада мин ӱгренчем уже пір класстаң, ойнирға мин ӱгрен полғам. Мин ағаа хынчам, мағат ӱгретче пісті. Мин пу ӧмедең хада марығларда араласпаам, концертла араласхам. Пу концерт полған 22 мартта, тимненерге мағаа сидік полған. Пу концертте ойнаанда минің чоон опыт полған. Минің прай сӧбірем, аҷам, пабам, иҷем килгеннер, мині поддерживать полғаннар, махтааннар мині. «Тигір хуры» ӧменің араласчылары аймах кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгреніп алғаннар. Даниил Кунучаков Хакас национальный гимназия-интернатта читінҷі класста ӱгренче, музыка школазында тізең ӱзінҷі класста. Аның иң нах чатхан кӧг тирии — ых. Аннаңар ол аны махтап, нинҷе дее чоохтирға кӧңніліг. «Тигір хуры» ӧмеде ойнапчам. Аржан Вячеславович хығырған. Ну, ол мағаа теен, что ыхым пірдее ойнабинча. Мағаа ансамбльде ойнирға чахсы. Ых, ну, мин хынчам ых, что мындағ звук, не знаю, хайдағ-да как будто ылғапчаң. Мин музыкантпын, сағынчам поларға. Хакасский национальную музыку продвигать. Даниил Кунучаков ыхнаң чӱрекке теерте ойнапча. Чиит музыкант хайдағ-да чайаачы тоғысты мындох толдырыбызарға тимде. Чоохтирға кирек, Аржан Вячеславовичтің ӱгренҷізі Даниил Кунучаков аймах синде иртірілчеткен марығларда удаа араласча, чиңістерге читче. Ирткен тусха кӧп кӧглер, сарыннар, тахпахтар чыыл парғаннар. Аннаңар Алина Борисовна паза Аржан Вячеславович Туденевтер пӱӱл кӧрік айының 22-ҷі кӱнінде «Тигір хуры» ӧменің пастағы концертін иртірерге чаратханнар. Сентябрьдең сығара улуғ тоғыс апарғабыс. Палалар уғаа мағат тоғынғаннар, тимненгеннер, кӱстеніп. Концерттің репертуарын піс Аржан Вячеславовичпен хада тимнеебіс, программаға кирілгеннер наа кӧглер, пістің Аржан Вячеславовичтің хайдағ-да алтай сарыны полғаннар даже, иргі сарыннар сарнаабыс, ойнаабыс, позым пасхан кӧглер полғаннар. Аржан Вячеславович мағат полысхан. Паза школа искусствоның устағҷызы Александра Александровна Шаренко уғаа мағат полысхан. Улуғ алғызым читірерге сағынчам позымның ӱгренҷілерімге мындағ морсыннығ концерт ӱчӱн. Ӧӧнінде піс сырынғабыс олғаннарның чайаачы устарын кӧзіт пирерге. 4 чыл аразына олғаннарның чайаачы устары пӧзік ӧс парған. Мин сағынчам, пу палаларның пірезі чайаачы чолға парарлар. Кӧзідімге, Кристина Кольчикова музыка школаның тоосхан, музыкальный колледжте ӱгренче. И идӧк «Тигір хуры» ӧмезе чӧрче. Пістің хада араласча марығларда, концертте. Піс уғаа ӱгретчебіс Кристина, ундутпинча килче, репетицияларға килче, піске хабысча мағат. пу чылда музыка школазын тоосча. Света Пахтаева паза Айима Сулиберекова, тенор ӧмезі, «Тигір хуры» ӧмезі. Чӧрерлер ундутпин, тастабин. Чайаачы тоғынчатхан чиит ӱгретчілер алнынзар наа пӧгіннер турғысчалар. Мин сағынчам «Тигір хуры» ӧменің кічіг группаза наа палаларды алып аларға, ӱгредерге идӧк. Пала килче, анаң піс музыкальный слух, чувство ритма кӧрчебіс палаларның. Анаң прай ниме мағат полза, талант пала полза, алып алчабыс, анаң ӱгретчебіс идӧк. Пӱӱнгі кӱнде «Тигір хуры» саблығ фольклор ӧмезі пол парған. Аның чарыхчыл тызахтары пірсі-пірсіне тӧӧй ниместер. Олар прайзы пір тынысталар, чоныбыстың кӧг тиріглерінең айдас ойнирға ӱгреніп алғаннар. Олғаннарға музыканың сілии азылған соонаң, олар читкен чидіглерінде тохтабин, алнынзар ла парарға кӱстенчелер. «Тигір хуры» ӧменің араласчыларын паза хоос устағҷыларын алғапчабыс. Чайаачы чоллары хаҷан даа азых ползын.